Nyoman Bagus. Eh, bengang bengong té mirib kéné sebeng cai né ada cara headset magulung, ada masalah mirib gerangan. Sing itu, Rang. Ngéngkén-ngéngkén bin mai. Di bangko teka tejeg. Usak mah belian ikal. Tenang, jangan look book bad the cover, Man. Siapa tahu kedatangan Kuna Mahe kan memecahkan masalah atau bisa aku ngaceng ngabayang rezeki. Mudah-mudahan, Dék, mabul pertama nih. Tapi madakannya dong udah nepen ngipian kuné bisa aja. Ngipi apa? Ngipi anyod. Rezeki teka-teka, Man. Rezeki apa? Iya, bangko teka tuh. Ada rezekinya. Tapi, Man, jujur, kalau dilihat dari swabawa, prabawa, dan sembawa munin tuh, mirib ada masalah. Yén orang masalah deh, jaka ada sih, nah. Tapi yén pisan orang udah masalah dong, ya saking masalah berat, anang pemasukan aku ba udah ada jani. Itu nak pelih cainé sebenarnya, Man. Ya sangkana aku pelih pemasukan udah ada, aku pelih gegaén ya udah ada, mara bener. Enggak, karena sebenarnya kan dianjurkan untuk menabung investasi sebanyak-banyaknya. Dalam arti kita kan waktu di saat seperti ini kan harus menikmati hasil daripada itu. Sing lakar ngerepotin nyama braya dini ditu, dini ditu lakar nyilih. Kénto caranya nih. Ya nambul ento saja beneh, Dék, ambil pengraos muna. Tapi apa kal tabungku? Penghasilan aku buat udah ada. Yén uli ambul satua muné, engko termasuk buat tenang jani. Engko kal nyidayang nulungin nang liwat apa to lah. Yan, aku dong ya, anu ya, udah ngelah masih, Man, itu kan sebuah saran gitu, yang pengen yang kena ya, payu, gitu lah maksudku nih, pang engko ngerti. Padahal engko patuh, Dék, ihatin cara aku masih beli apa-apa. Tuturmu udah ngelapok jangka panjang, jangka menengah, investasi, investoso. Padahal engko masih gak ada apa-apa, masih. Pang udah binyanya nyi brata brote udah karuan-karuan kéné, sebenarnya tujuan muné mah ya apa, Dék? Kéné, cuman cang nagih nyilih pipis aku. Ini kalau kita ba cicilan bank ba 3 bulan aku nunggak, kayaknya udah bayar kan enggak. Katah kuné kali hilang masih lu kasih. Harus bayar kénto tuh. Aku sebenarnya ba pusing nyenehin udah ada pemasukan, tekang ko ngaba tutur cara ubi kesela, ben gebuhe. Padahal ko tujuan muné mah yang nyilih pipis. Ya udah ada téh tentunya, Madé, kalau bakal kéné. Alih-alihanin ada kurungan pat-pat. Yén ada udah banyak kalau nulungin kono. Itu jadi pang udah anu aku satu-satu jaja duang dampingku dini masih. Tuh nyajan satu anu ditunya sambil ngalih kopi, Lan. Lah, Lan, lu ditu aja nawang satu-satu. Tapi kak, tumben saja lo tanya man dekat dini masih pada tepung. Oh, anu, Dék, tiang téh masih né ada rencana nguliang pipis. Ajaki kan malu nugas saya Galungan téh, Pak. Galungan yang di pada duang masa téh. Milih man pipis. Amedik yang ngeliwatang. Jani lah kalau rencananya uliang. Pipis nengken. Nugas saya Galungan sih téh maluan. Pipis ento téh balunas, Man, di kalender téh macatut kus kabasan téh cembayah téh ento panak cini téh kamai ngabah. Kan, Man, saking balunas memang badi catatan tiang yang ada. Tapi yan tu jeg pokan jeg tenang doang. Oh, kénto. Oh, lunas berarti téh jeg anggur kepentingan nyawané, Win. Oh, kénto, berarti tiang kalau celupang nih kénto. Udah melah, adalah istilahnya tiang kalau angon modal usaha. Tiang mar nguluk-nguluk kan. Oh. Nah, nah. Oh. Jadi berarti kayaknya kelembahan nyilih pipis. Nah, sedang melah mana mun kéto, deh aku bungain pipis muné 10% selama 3 hari. 3 hari? Oh. Oh, ke 3 hari ya. Tapi aku udah rencana cang nyilih. 1 juta. Wah, 1 juta, mana tah 500 ya, rencana tah 500 aku nguliang sigi gadis ya. Ya, dadi teh 500 malu paham. 500 sudah masalah. Sing. Oh, nek kamu malu 500. Hati-hati, Man. 9 kali 9. Berarti kan 500 engko mutang kiring aku. Ai, ya kéné. Aku nyilih 1 juta kining Nyoman. Oh. Tapi mara bamu 500. Iya. Kan mutang kau 500 kining aku. Oh, benar. Oh, 500 berarti aku. Oh, benar, aku mutang 500. Oh. Nah, kénto intinya nih. Tapi apa ngabisan suud utang piutang, karena Nyoman mutang 500 kining tiang. Né pisan anggap nggon bayah né, né jani utang né 500 kining tiang. Oh, berarti anggap ba lunas. Lunas, aha. Oh, berarti tiang mutang kining Madé. Ah, 500. Aha. Berarti jani Madé nyilih kining tiang 500 aja. Oh. Berarti kan bantu, Ba lunas. Ah, ba lunas luh utang. Tiang udah mutang. Ah, yang tapi Madé udah mutang. Oh, sing. Oh, berarti. Oh, melah. Nah, ya kéto luh tani. Bapak pada oké anu sih, lah. Luh sih. Itu jani tiang cang mulih mana nih? Jani. Lan dong malu tiang cang satu aja. Nah, nah. Ya. Lan, lan. Mana? Untung aku main mah. Dalam artian kan ya, utang pun membayar. Sing muna utangnya lunas. Ini kan lunas. Ini sing muna kan bakal tuh yang orang. Engko té mah terus kalangi lebung. Aku pemata bak kijap-kijap ini. Awas man, 9 kali 9. Kenang kok paham. 9 kali 9 kan 81, man. Penipu. Boh tahu hanya bayi lebung teka. Coba kici makenah malu. Ia nagih nyilih pipis 1 juta, kining cai. Bang cai 500. 500. Tapi sangkan cai menék mutang, kining ia 500. Kan ia nyilih 1 juta sih. Kan mara bangku 500. Berarti kan aku nu mutang kining ia 500. Tai black megoreng. Anyang lah ta 500, té 500 pesilihang. Jagamnya mesilihang 1 juta, cangkag dadi mutang udah karuan-karuan. Ini mesilihnya basilihan tong orang bayar hutang kining cai. Entah mana kena kecangkit cai. Nyumek cai pipis 500 bakat tangani lebung. Kining aku lah nu tileh ya di kalender ya seleg catatane. Lolong ah gitu aku. Oh, sina. Tapi berarti udah utang ento berarti sing muna tileh. Tileh lah 500 di kalender 12 bulan 3 2001 bulan Maret. Ento nyata di kalender. 1 juta hilang pipisku nih jangan awah ini.